Biag ti tao. Ferlin, adda kaduak a simmangpet, ni tatam a Jude. Isu ti agbalin a maikadua nga amam. Ha? Napintas toy anakmo, a, Susan. Ay, ket wen a, Jude. Immala met la kaniak, a. O, Ferlin, agmanokan ken ni tatam a Jude. Innak pay agluto, nanang. Na, na, na. Ferlin! Mabiit man laeng! Ay, apo. Nagbastos met dayta nga anakkon. Baybay-amon, Susan. Dimo ung-ungtan. Maikawa siguro ta addaakon a nobio. Dina siguro namnamaen a mangisangpetka iti lalaki ditoy balayyo. Ala, ala. Paspasensiaamon ti anakko, Jude. Umaykan, ta isimpatan dagiti gargaretmo iti siledta. Ania't sangsangitam, Ferlin? Awan, nanang. Ibagam ti agpayso. Ania't sangsangitam, a? Ti kadi maipapan ken ni Jude? Apay, dimo kayat a makiasawaak manen, a? Dika ket agyaman, ta adda katulongak a mangbiag kenka. Ti ammok ngamin, saankayon a makiasawa, ta kasta ti imbagayo idi kaniak. Ay na, Apo, ubingak pay, anakko. Karbengak met a ti makiasawa manen. Kayatko ngamin nga adda katulongak a mangpaadal kenka. Nanang. Ala, ala, dika nagsangit. Dika madanagan ta nasingpet ni Jude. Makatulong kadata daydiay. Ken saannatanto a pasakitan. Pasensiakan, Susan, ta awan pay trabahok. Isu, sika pay la ti makaammo iti taraontayo, ha? Ken aminen a masapsapul ditoy balay. Awan, dika kadi madanagan. Ta saan a problema kaniak dayta. Agtagibalayka lattan, a. Ay, wen, baket. Ket agyamanak, ha. Saanak a nagbiddut a nagayat kenka. Ngamin, mannakaawatka gayam a talaga. Dika madanagan, ta siak ti aglaba, agdalus, ken agluto. Trabahoek amin dagiti trabaho ditoy uneg ti balay. Ay, agyamanak, Jude. Ay, isu pay a maibawas iti trabahok dayta. Masianak met ngamin kenka, Susan. Ken rumbeng laeng a makitinnulongak kenka. Uray parabalay laeng, tapno matulonganka nga uray kaskasano. Ay, oo, wen. Agyamanak, Jude. Awan kadi klasem ita, Ferlin? Awan, Tata. Sabado ngamin ita. Ay, wen gayam ania. Ammom, Ferlin, nagpintaska man. Napimpintaska ngem ni nanangmo. Ha? Adda kadin nobiom? Ay, awan. Ubingak pay unay tapno makinobio. Adunto pay ti makitkitak dita nga adda kakinkinnibinda a mas ub-ubing pay ngem sika. Isuda a. Saan kaniak, ta adal pay ti ipamaysak, Tata. Very good ka gayam, a, Ferlin. Mabalin a masahiem ti bukotko, balasangko? Nasakit ngamin. Nabannogak a naglaba ken nagdalus ditoy balay. Ay, na. Diak ammo ti agmasahe, Tata. Isuroka, naneng. Ala, agtallikudka. Ta ipadasko dita bukotmo ti pamay-am. Ay, mandiak, Tata! Na. Ferlin, agsublika. Ay, unayka la ketdin aya. Apay a kasla kabutengnak ket tatangnakon? Umayka man ditoy, balasangko. Nanang, diak kayat ti kaadda ni Tata Jude ditoy balay. Ha? Ni, apay a kasta ti ibagbagam? Siak ti masurot, ta siak ti inam. Tapno ammom, manipud adda ditoy balay ni tatangmo a Jude, nagsayaan dagiti trabahok. Saanakon nga aglaba, agluto ken agdalus, ta isu aminen ti mangtrabtrabaho kadagita. Nanang. Tapno ibagak kenka, Ferlin, mabambannogak nga aggapgapu iti trabaho. Ta agmalmalem a nakatatakderak idiay department store a pagtrabtrabahoak. Isu a dakkel a katulongak ni Jude. Kabaelak met nga aramiden dagita, Nanang. Ken sigud met nga aglablabak ken agdaldalusak ditoy balay. Sinsinan ti trabahom, ta dimo pay ammo unay nga aramiden dagita. Isu a bay-am a ni tatangmo a Jude ti mangtrabaho kadagita. Adda ngamin sabali a nadlawko kenkuana, Nanang. Nadlawmo nga? Sabali ti panagkitkitana kaniak. Ken kanayonna nga ibaga a napintasak. Na, awan met dakesna iti dayta. Maan-ano koma aya no ibagana a napintaska? O di thank you kunam a. Basta sabali ti panagkitkitana kaniak, Nanang. Managatapka la unay, Ferlin. Atapem nga amangan no pagpanpantasiaannaka ni Jude. Ay na, Ferlin. Narugit unay ta panunotmo. Dakes ti kasta. Dimo ngamin kayat ni Jude a para kaniak. Isu a ti la atapem kenkuanan. Hoy, saan a nasayaat ti kasta nga ar-aramidem a, Ferlin. Ne, adda met arak a sangsanguem ditoy salas, Jude. Wen, Susan, ta agas ti bannog. Naglabaak ngamin iti kurtina ken ap-ap dagiti kamatayo. Ah, kasta kadi. Ket ni Ferlin, addan? Wen, itay pay a simmangpet. Nagpupok iti silidna. Nakaturog siguro. Ah, kasta aya. Sige ngarud. Ta innak pay agpelles. Agyamanak, saan a nakatrangka toy ridaw ti silid ni Ferlin. Maiwayatkon ti nabayagen a planok kenkuana. Maimas ti turogna. Nagpudaw a talaga ken nagpintas daytoy a balasiteng. Umamayak kenkuana. Tata Jude, apay nga addaka ditoy siledko? Dika natakari. Ta amangan no makariing ni nanangmo. Pangngaasim, Tata. Dinak koma pagaramidan iti dakes. Saan. Makiabayak laeng kenka a maturog. Nalalalan, ituloymo ti maturog. Maturogta ngamin. Mandiak, mapanak laengen itayan ni Nanang. Dika pumanaw. Dakeskayo nga agina kaniak no tubngarem ti pagayatak. Ibbatannak, Tata. Ta no dinak ibbatan, agriawak ditoy. Ha? Agbilangak. Maysa, dua. Sige, sige, sige. Diyos, ketdi. Siakon ti rummuar. Dikan rummuar ditoy siledmo. Ken dika agipulong iti inam. Tapno nasayaatkayo a dua kaniak. Naawatam? Adda ibagak kadakayo, Nanang. Ket sapay koma ta patiendak. Ania manen dayta, Ferlin? Ni Tata Jude, pinagpanggepannak iti dakes. Ginandatnak nga gundawayan. Ania? Adda kenka no mamatika dita anakmo, Susan. Ngem saan a pudno dagita nga ipulpulongna kenka. Agparparbo iti sarita dayta anakmo. Ha? Ay, saan. Agpayso ti ibagbagak, Nanang. Ammok a dinak kayat a para iti inam. Isu a padpadaksennak kenkuana. Ta kayatmo nga agsinakami, Ferlin. Saan a pudno dayta. Aklonenyo ngaminen ti agpayso, Tata. Susan, baket. Nalaing nga agaramid iti istoria ti anakmo. Adda kenka no mamatika kenkuana wenno saan. Ngem no patiem ti anakmo, nasaysayaat la a pumanawakon. Saan a, Jude. Dika pumanaw. Ala, Ferlin. Inka agrubbuaten, ta sumrekkan iti pagadalanyo. Imahinasionmo laeng dagita nga ibagbagam. Patiendak koma met a, Nanang. Inka agrubbuaten, kunak! Diak la impagarup. Nalaing gayam nga agparbo iti sarita ti anakmo, Susan. Madlaw ngamin a dinak kayat a para kenka. Ala, ala, baybay-amon ti anakko. Dimon ikankano. Dika madanagan, ta diak patien dagiti ibagbagana. Sika ti mas patiek, ta sika ti asawa. Oh, agyamanak, Susan. Napaneknekakon ti kinapudnom kaniak. Ay-ayatenka ngamin a talaga, Jude. Isu a sika ti ayan ti simpatiak. Bananakyo, kamotekyo. Ay, Ferlin, gumatangkan iti paboritom a kamotekyo, balasangko. Saanak a makapangan. Ay, apay ngay? Ken apay a kasta ti diarmo, Naning? Apay, madi ti riknam? Nana, mabalin ti makiturog idiay balayyo? Ah? Ay, apay balasangko? Ken ay na, awan balayko. Babaonendak laeng dagiti amok ditoy asideg ti eskuelaanyo. Ngem agawidakon inton bigat idiay probinsiami. Pumanawakon ditoy. Ha? Sumurotakon kadakayo. Pangaasiyo. Agtalawakon idiay balaymi. Ania? Ay sus, narigat ti pampanunotem. Apay nga agtalawka? Siak ti madaksan a no sumurotka kaniak. Awan ngamin pategko ken ni nanangko. Adda ngamin dakes a plano ti agsiuman kaniak. Isu a mabutengakon nga agawid idiay balaymi. Ania? Ay, siguradoka iti dayta nga ibagbagam? Wen, Nana. Ay, no kayatmo, kuyogenka a mapan idiay ayan ti pulis. Ay, saan. Pangaasiyo, diak kayat. Basta agtalaw ti kayatko nga aramiden. Ania? Ay na, mabutengak, Naning. Diak kayat ti makabasol. Agpakpakaasiak kadakayo. Saankayo a madaksan, ta dinak met pagan-ano ti inak. Mas napatpateg kenkuana ti maikadua nga asawana ngem siak nga anakna. Ania? Ayan ti anakmo? Sumitngeten ngem awan pay laeng. Dimon namnamaen ti panagawidna ditoy balay, ta pimmanawen. Ania? Napananna? Ay, diak ammo. Basta, nag-text itay. Ket nakunana nga agtalawen. Sukir ketdi daydiay nga ubing a. Asus, amangan no asawaenda a dagus ti anakmo no pumanaw. Ay, no ania ti kayatna nga aramiden, makaammon. Natangken ti ulona. No kasta, okay laeng kenka no agtalaw ni Ferlin? Ay, ket desisionna dayta. Isu a makaammon a iti biagna. Ti kayatnanto met ket pagsinaednata. Banag a diak met kayat a mapasamak. Apay, asino koma a manglapped iti innayatta? Agyamanak manen, Susan. Talaga a napategak kenka. Nabayagen nga ammom dayta, Jude. Isu a no kayat ni Ferlin nga umadayo, ay, adda kenkuana daytan. Ket no masapa a makiasawa, ay, makaammon a iti biagna. Choice na daytan. Ay na, narigat ti biagko ditoy probinsia, balasangko. Amangan no saanka a nairuam iti kastoy a klase ti panagbiag. Kalkalapaw laeng ti balayko. Didak pakadanagan. Saankami met a baknang. Ay na, nagrugit pay ketdin. Nakataptapok. Ta nabayag nga awan tao ditoy kalapawko. Saankayo kadin nga agsubli iti ayan ti trabahoyo? Ay, saanen. Aginanaak pay. Ta ni, sumro ti sakitko no kua. Ket kasano metten nga ti panagadalmon? Kunayo met nga adda eskuelaan ditoy ayanyo. Isu nga ituloyko ti agadal ditoy. Ah, ay, o sige ngarud. Ngem ni, anusam a ti panagbiag ditoy lugarmi, wen? Wen, Nana. Inton adda pagpleteta, intanto idiay balayyo. Ta amangan no agdandanagda metten kenka. Saan. Diak kayat ti agsubli idiay balay. Ay na, inta la agpakita, a. Ta amangan no madaksanak no dika agpakada a naimbag, balasangko. Dika madanagan, kasaritakto a naimbag ni nanangmo. Ay, dikay madanagan, kabsat. Ay, awan aniamanna kaniak no sumuroten ti anakko kenka. Madlaw met a nasingpetka. Ay, no kasta, palubosam ti anakmo nga agnaed idiay balayko, kabsat? Wen, kabsat. Ngamin, no adda ditoy balay ti anakko, nasukir met laeng kaniak. Awan resrespetona iti maikadua nga amana. Kasano a diak respetuen? Ket adda met madi a Ala, huston. Saan manen a tida ibagbagam sika, Ferlin? No kayatmon ti pumanaw, ay, makaammokan. Awan manglapped kenka. Napatpateg ngamin kadakayo ti asawayo ngem siak nga anakyo. Managimbubukodka ngamin. Isu a kasta ti ibagbagam. Ti kayatmo, sika lattan ti ayan ti atensionko. Dinak pay maawatan met nga inam. Bagim laeng met ti pampanunotem. Kabsat, ala, dikayon agsinnungpat, a. Oh, mangeddengkan, Ferlin. No agsublika iti inam, wenno sumurotka kaniak iti panagawidko. Sumurotak kadakayo, Nana. Ay, tsamba! Nangina ti papaya ita, Ferlin. Isu nga adu ti naglakuak iti papaya. Kasta kadi? Ay na, addan pag-enroll-mo iti kolehio. Ay na, agyamanak unay kadakayo. Uray saandak a kapkapin-ano, nakadungdungngokayo unay kaniak. Ay na, agyamanak met a, ta addaka a mangipatpateg kaniak. Ay, pinanawannakto met ti boyfriend-ko. Agmaymaysaak met nga anak tapno ammom. Isu nga awan met ti kaanakak. Adda met dagiti annak dagiti kakasinsinko, ngem addada iti adayo. Nasingpetka ngamin kaniak. Kasta idi ni naanangko, ngem idi nakiasawan, kasla linaksidnakon nga anakna. Dikan agliday. Ken dika agimula iti gura iti inam, wen? Dakes ti agimula iti sakit ti nakem. Nana. Uray ania ti inar-aramid ti inam, inam latta daydiay, isu a dimo gurguraen. Nasayaat ta addakan, Susana. Itimplanak man iti kape. Makakapkapeak. Adda napudot a danum? Awan pay a. Aglutoka bitin. Masadutak a bumangon. Nasakit ti bagbagik. Kasano a di agsakit ti bagbagim? Ket nakaiddaka met lattan iti agmalmalem. Dimo met la mawatwaten ti bagbagim. Masadutak ngarud. Ala ketdin. Ta aglutoka pay no madamdama. Ania't insangpetmo a masida aya? Awan a, ta diak pay met nagsueldo. Inungtannak pay ti boss-ko idi kunak nga agbaliak. Dika pay la ngamin pumanaw iti grocery-na. Nagkirmetto met laeng ti amom. Nagbassit ti sueldom. Ay, awan met pagtrabahoak no umikkatak idiay. Ag-abroad-ka laengen, maymayat pay. Dakdakkel ti sueldom idiay abroad. Ay, mabutengak nga ag-abroad. Amangan no diak kabaelan ti trabaho idiay. Ket ania ngarud ti ipakanmo kaniak no dika agsalukag? Nagbassit ti sueldom iti trabahom. Ay, aganusta pay laeng a, Jude. Maum-umaakon. Awan pay maitedmo a kuarta kaniak. Makauma. Hello, Jude. Maladawak nga agawid a, ta adda ipaaramid ti amok. Ania nga oras ngay a makaawidka? Nalabes siguro nga alas 7. Sige ngarud, bye. Wen, ala, bye. Ay, agyamanak. Saan a natuloy ti panag-overtime-ko. Makainalaak a dagus. Ay, Apo. Mariknak ti bambannogko, a. Ay, talaga nga agiddaak no makasangpetak idiay balay. Adda itan ti balay. Ha? Nana, apay nga adda high heels ditoy ayan ti ridaw? Ne, aginkukua ditoy? Nana, aginayadak a sumrek. Aginayadak a mapan iti silidmi ken ni Jude. Agpapaska nga aginniliw. Ta marabiianka a sumangpet ti gurang nga asawak, sweetie. Na. Okay, sweetie. Ay, na. Awanankayo iti bain! Garampangka a babai! Aray ko, aray ko! Susan, Susan! Kalbut daytoy a babai! Tulong! Tulong! Uston ko na ngaruden! Anay ko! Uston! Sus! Susan, pangngaasim, dinak ipabalud. Ay-ayatenka. Diak napuotan ti nangbugbog kenka. Ladingitek, Jude. Ngem napunnoanakon. Uston ti naunday a panawen a panagsaksakripisio kenka. Susan. Nabaybay-ak ti anakko gapu kenka. Nagbalinak a martir gapu iti panagayatko kenka. Ngem kastoy la gayam ti isubedmo kadagita a saksakripisio kenka, Jude. Pakawanennak koma, Susan. Nailaw-anak laeng. Isanudmo ti darummo kontra kaniak. Ladingitek. Ngem masapul nga ikarom ti inaramidmo. Ket sinaanka metten! Ay na, kablaawanka. Naan-anaykan a maestra, ta nakapasaka iti board exam. Agyamanak unay kadakayo, Nana Luz. Uray lumakaykayon, naikarigatandak a napagadal. Agyamanak iti sakripisioyo kaniak. Ay na, sakripisio ta a dua, a. Saan la a siak ti nagsaksakripisio. Diyo baybay-an ti bagiyo, ha? Tapno napigsakayo a kanayon, ket makasubadak pay kadakayo. Ay na, baybay-am man dayta subad-subad. Basta siak, naragsakak ta nakaturposka iti panagadalmo. Ket dawatek a sapay koma ta agtalinaedka latta a napakumbaba nga uray di adalkan. Wen, dika koma agbalbaliw. Saanto a pulos. Oh, agyamanak. Nasapulak met laengen toy ayanyo, anakko. Ha? Nana? Wen, siak ngarud, anakko. Ay, pasensiakan ta aguy-ekak. Masaksakitak ngamin, ngem inkarigatak ti nagbiahe tapno sapulenka laeng. Nabayag a sinapsapulka, ngem dika masapulan, anakko. Ala, sumrekkayo pay, Nanang. Ay, anakko. Kailiwka unayen. Ha? Ania daydiay? Ha? Nagtaud iti siled ni Nana Luz daydiay a kanabtuog, a. Mabiit laeng, Nanang, ha? Nana Luz, apay a pinanawannak metten? Anakko, natayen ni Kabsat Luz gapu iti pannakaatake. Wen ngarud, Nanang. Natayen a diak man la nakapagsubad nga immuna kenkuana. Diak man la naikkan iti napintas a panagbiag ti tao a nangtultulong kaniak. Ti tao a nangipateg kaniak iti kasta unay. Anakko, pakawanennak koma. Ammok, adu ti nagkurang, anakko. Masimpategko ngamin ti lalaki nga awan kaes-eskanna. Ngem sika nga anakko, dakkel ti nagkurangak kenka, anakko. Isu a pangaasim, ta ikkanak iti gundaway a mangsulnit kadagiti a nagkurkurangan kenka. Ipatpategka unay, anakko. Pakawanennak. Ala, dikay madanagan. Diak nagimula iti gura kadakayo. Ta kasta ti insuro ni Nana Luz kaniak. Napakawankayon ket agpaimbagkayo koma. Pinanawannakon ni Nana Luz. Isu a pangngaasiyo ta didak koma met panawan. Agpaimbagkayo tapno agbiagkayo pay iti napaut, Nanang. Wen, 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 anakko. Ikararagko iti Dios dayta. mangipatpat kenka unay, anakko. Ipatpategkayo met, Nanang. Dimo isukat ti anakmo iti awan kaes-eskanna a lalaki, tapno dimonto tilmonen dagiti umarubos a luam. Ala, gagayyem, dita manen ti nagpatinggaan ti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayamyo, Jenna Almoite. Thank you, ket Dios ti agngina iti tunggal maysa. Biag ti Tao. Ket ita, isagutmi kadakayo ti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Hello, Tata. Hello, Joker. Sadino ti ayanmo? Addaak ditoy balay, Tata. Ania't kukuam ngay? Apay, awan planom a mangsarungkar kadagiti aginam idiay ospital? Ha? Kua. Ibagam no saanka nga interesado iti anakko, tapno ammok ti ar-aramidek. Ay. Kayatmo ti maidarum? Ha? Ay, saan a, Tata. Sige. Mapanak idiay ospital. Ita met laeng. Lalaki ti impasngayko nga anakta, Joker. Jessa. Ngem, apay nga ita la nga umayka ditoy ospital? Naggapuam? Inawagannak ni tatangmo. Isu nga immayak. Ket apay ngarud a nakamisuotka ngay? Imbagak met kenka idi a saanak a sigurado no putotko dayta wenno saan. Ibagam man ngamin iti amam a saanko a putot dayta. Tapno saan a kasla sigsiguro a mangmanmandar kaniak. Unayka metten. Sika met a talaga ti ama ti anakta. Apay a kasta ti ibagbagam? Naglawag a saan la a siak ti nagbalin a nobiom, Jessa. Duakami! Wen, ngem nagsinakamin iti immuna a nobiok. Sakbay nga adda napasamak kadata. Wen, ngem ania ti ammok? Amangan no nagsinnubliankayo idi duatan. Ania ti ammok? Amangan no inlimlimedyo ti relasionyo. Ania? Nagdakes a talaga ti pagkitkitaam kaniak. Saanak nga immay ditoy tapno tungpaem. Ditaka man laeng. Joker, dinakami panawan. Agsublika! Talaga nga awanan bain daydiay a lalaki. No talaga met la a natured, siak ti kasaritana. Saan a sika. Kasta gayam ti ibagbagana a saanna a putot ti apokok. Tatang. Ngem ania ngamin ti agpayso, Jessa? Ni Joker ti ama ti anakko, Tatang. Ay, kasano daytan? Pimmanawen daydiay a lalaki. Tinallikudannakayo. Surotek idiay balayda, Tatang. Ay, saanen! Imparupana la ngarud kenkan a saanna a putot ti impasngaymo. Arigna nga imbasurana ti mismo nga anakna. Isu a dimon ikamat kenkuana. Tatang. Kabaelantayo a sustentuan ti apokok nga uray awan daydiay a lalaki. Talaga kadi a saanmo a putot ti impasngay ti kasinsinko, Joker? Saanko a putot daydiay. Putot la ketdi ti ex-boyfriend-na daydiay. Pudno a namin-adun nga adda napasamak iti nagbaetanmi. Ngem saanko a putot daydiay. Ket, kasano no maammoanda nga adda relasionta? Ket, ania koma? Sigurado a guraendak, Joker. Guraendata a dua. Amangan no riribukendata. Awan bibiangda. Saankami met a nagkasar ken ni Jessa. Awan karbenganda a mangriribuk kadata. Joker. Umayka man ketdi. Ta kailiwka unayen, Glory. I love you. I love you too, Joker. Basta dimon sublian ti sigud a nobiom, ha? Saanto a pulos, Joker. Sininaak ti nobiok gapu kenka. Sika ti mas ay-ayatek. Diak pagan-ano daydiay a lalaki ta babaero. Diakon pagan-ano daydiay a lalaki. Sapay la koma, Glory. Ni Glory a kasinsinko daydiay a. Glory! Papanam? Ha? Kua, dita laeng. Ay, insan, mabiit man laeng. Sorry, ah. Agdardarasak, Jess, ah. Ni, apay a kasdiay ni Glory? Saan met a sigud a kasdiay ti kasinsinko. Tunggal makitanak idi, umarakop a dagus ket kumustaennak. Ngem ita, kasla masinsinit. Ken apay a nakadumog a makisarsarita kaniak? Dina maiperreng dagiti matana. Mangi-take out-ak lattan iti kanenmi tapno saanen nga agluto ti anakko. Ala, umaykan, love. Idiay ti pagtugawanta. Okay, love. Ha? Ni Joker daydiay. Ane, kakibkibidna ni Glory a kaanakak. Ania ti kayat a sawen daytoy? Dagidiaydan. Nagtugawdan iti daydiay a banda. Lengdak ti rupak babaen ti kallugongko. Ta umasidegak iti lamisaanda. Salbag dagiti awanan bain. Oh, Glory. Ania't mapaspasamak kenka? Apay nga agbakbakkuarka? Addata ditoy restaurant. Kagapgapok iti Doktor, Joker. Ket kumpirmado. Masikogak. Ania? Kasano a nagsikogka? Ha? Apay a kasta ti saludsodmo? Ket namin-adun a nailaw-anta. Kua, sumagmamano pay la a bulan nga agayan-ayatta, masikogkan? Masikogak ngaruden. Oh, imposible daytan. No masikogka, saan a siak ti ama dayta. Ania? Apay a kasta met ti ibagbagam, Joker? Sika laeng ti nakagaraw kaniak. Agbainka a mangibaga iti kasta, Glory. Ania siak laeng? Ket saankan a birhen idi adda napasamak kadata? Ha? Ti kayatko a sawen, sika laeng ti nakagaraw kaniak bayat ti kaadda ti relasionta. Ngata? Apay met ta nakastaka, Joker? Awan kadit panagtalekmo kaniak? Kasano nga agtalekak kenka? Ket saan met a siak ti immuna a nobiom. Sinublatka laeng met iti nobiom. Ania? Ngem, sika ti ama toy sikogko. Saan ngarud. Ammok no putotko dayta wenno saan. Isu a ladingitek, Glory. Ngem diak matakderan dayta nga ubing. Dagiti awanan bain. Awan ti rumbeng a sangitam. Ta awan serserbi daydiay a lalaki, anakko. Nangngegko amin a nagsaritaanda. Masikog ti kasinsinmo, ngem saan a bigbigen ni Joker. Awanan bain a talaga daydiay a lalaki. Insukatnak, ngem iti pay mismo a kasinsinko. Wen, ngem sigurado, panawanna met ni Glory a kas iti inaramidna kenka, anakko. Tatang. Isu a kaasi met ti kasinsinmo, no bilang laeng, anakko. Ha? Sika met gayam, insan? Ay, wen, insan. Kumustakan? Dakkelen ti tianmo, a. Kua, wen, insan. Oh, dinak kadi pastreken, Glory? Mabainak koma a mangpastrek kenka. Sige, umayka. Agyamanak. Dakkel gayamen ti sikogmo, a, insan. Wen ngarud, insan. Ket kumusta ti ama ti sikogmo? Ha? Awanen, insan. Pinagtallikudannakamin ti ama toy sikogko. Ay, kasdiay ngamin a talaga ti ugali daydiay a Joker. Ha? Ammom a ni choker ti ama ti sikogko, Jessa. Wen, insan. Nabayagen nga ammok. Ni Tatang ti nakaibaga kaniak. Kinapudnona, insan. Mabainak unay kenka. Arigna trinaydorka gapu iti pannakirelasionko ken ni Joker. Ay, no ammok la a kasta, inatipakak koma idi. Ta ammok nga awan nasayaat a masakbayam kenkuana, insan. Husto ni Tatang. Panawannaka met a kas iti inaramidna kaniak. Insan. Ngem ala, agpatibkerka, insan, ta kastaak met idi. Ay, kasla diak malasatan idi ti inaramid ni Joker. Ti panangtallikudna idi kadakami iti anakko. Ngem naayat unay ti Dios, ta dinakami binaybay-an. Kinabaelak met nga uray kaskasano. Agpadata, insan. Dina met bigbigen a putot daytoy. Ala, dika unay agladladingit, insan. Ta amangan no maapektaran ti sikogmo. Basta aywanam ti salun-atmo para iti sikogmo. Insan Glory, nadamagmo kadin ti maipapan ken ni Joker? Ti kadi pannakatiliwna gapu iti panagtakawna? Wen, insan, ngem nakaruar met la kano. Ay, sapay la koma ta agbalbaliwen daydiay a tao. Ay, wen ngarud a. Kinapudnona, insan. Kanayon a damagen ti anakko no asino ti amana. Ngem awan maibagak. Agpadata. Ngamin, pinagtalikudan met ti amana. Ngem saan man a ti ama ti annakta ti pagsaritaanta, Glory. Ta agsakit laeng ti barukongko. Maasianak ngamin iti anakko ta awan nabangonanna nga ama. Agpadata, insan. Sige. Change topic, insan. Aw, papananyo? Ta nakarubbuatkayo met nga agina, Jessa. Rummuarkami kada insan Glory, Tatang. Ipasiarmi dagiti annakmi. Ay, sige a. Tapno maliwliwada met. Agannadkayo iti iruruaryo a anakko. Wen, Tatang. Sumurotkayo a. Ay, saanen. Ta adda pay aramidek ditoy balay. Insan Glory, kasla kaano laeng idi baby dagiti annakta, ania? Wen ngarud, insan Jessa. Ita, dadakkeldan. Wen, elementariadan. Shamin, Jared, dikay unay umad-adayo, ta amangan no mapukawkayo. Ditoykami laeng, Nanang. Ala, inta gumatang iti merienda dagiti annakta, insan. Ala, ayanta ngayen, Jared? Adda yuten iti ayan da nanangta. Wen ngarud, ala, ayandan ngay? Psst! Ha, adda lalaki nga mangpaypayapay kadata, Shamin. Asino ngay dayta a lalaki? Kayatyo ti ice cream? Ikkannakami, Tata? Wen a. Umaykayo. Ta intayo gumatang. Ah, sige, kayatmi, Tata. Umaykayo ngaruden a. Idiay a banda ti paggatangantayo. Insan Glory, ayan ngayen dagiti annakta? Awanda metten. Insan, inta agpatulong kadagiti pulis. Diosko, napnapanandan. Ay, unay metten. Madanaganakon, insan. Darasem, insan. Inta agpatulong kadagiti pulis. Tata, pagawidendakamin. Kayatmin ti agawid, Tata. Saan a natangken ti uloyo? Dikay agsangit, kunak! Kayatyo ti makabil? Sige, ditan agsangit, Jared. Wen, Shamin. Simple laeng ti ipapaaramidko kadakayo. Agpalamakayo laeng idiay plasa. Lalainganyo ti agpalama tapno adda igatangko iti kanenyo. Ania a lugar daytoy aya, Tata? Adayo a lugar daytoy. Isu nga agurnongkayo iti pagpliteyo nga agawid. Lalaingenyo ti agpalama. Wen? Sapsapulendakami da nanangko ken ni Auntie Jessa. Uray siak, madanagan la ketdin ni nanangko ken ni Auntie Glory. Ha? Aniat nagan da nanangyo? Glory ti nagan ni nanangko. Jessa met ti nagan ni nanangko. Agkasinsinda ken Auntie Glory. Ha? Aniat apelyido da nanangyo? Ala, ditoykayon, wen? Ammoyon ti pagawidanyo. Wen, Tata. Wen, Tata. Ala, agawidkayon, wen? Ket agsingsingpetkayo, wen? Ha? Apay nga agsangitkayo, Tata? Pakawanendak koma. Ipatpategkayo unay-unay. Ha? Apay nga inarakopnakami ngay, Tata? Basta, agsingsingpetkayo. Mapanakon. Ta diak mabalin ti agbayag ditoy. Ta an-anupendak dagiti pulis. Tiliwendak dagiti pulis. Apay, ania ngamin ti basolyo, Tata? Sige, mapanakon. Subliankayonto, wen? Pakawanendak koma. Sige, agawidkayon, wen? Bye-bye. Bye-bye, Tata! Napanen, Jared. Wen, Shamin. Ha? Adda pulis, Jared? Wen ngarud, adda met kamkamatenda. Ala, paltog sa met diay naguni. Agawidtan, Jared! Diosko, agyamanak ta addakayon. Nagkapgapuanyo. Adda lalaki a nangala kaniami, Nanang. Ay na, agyamanak ta nakasublikayo a dakdakayo. Intuloddakami met laeng diay lalaki. Ania? Ni, asino a lalaki? Jessa, Glory, adda nangngegko a damag iti radio. Natayen ni Joker. Ania? Nagbalin gayamen a drug pusher daydiay a tao. Ket limmaban kano kadagiti pulis. Isu a nakipinnaltog kano, ngem daksanggasat ta natay. Akin tanem ti adda ditoy, Nanang? Tanem daydi amam, Shamin. Ha? Amak? No kasta, natayen ti amak? Wen, anakko. Data ngay met, Nanang, ania ti aramidenta ditoy kamposanto? Kua. Sarungkaranta met ti tanem ti amam, Jared. Ha? Agpadakami ken ni Shamin a natayen ti tatangna? Wen, anakko. Gapu ta maymaysa ti amayo. Adda ita ti tanem ti amayo. Kitaenyo ti ladawanna. Adda ladawanna ditoy ayan ti tanemna. Ha? Mailasinko dayta a. Uray siak, isuna diay nangala kadata idi. Diay ngay nangitaray kadata. Ania? Wen, Nanang, isu a talaga. Ngem simmingpet met laeng. Ta idi damo, nauyong kadakami. Ngem idi dinamagna ti naganyo ken ni Auntie Jessa, simmingpet ket nagsangit. Wen, ket inar-arakupnakami. Nagpakpakawan. Anian a nagkas-ang? Nagkikitakayo gayamen iti amayo. Ngem iti kasta pay a wagas. Alla, tatangta gayam data, Shamin? Wen ngarud, sayang, natay metten ni tatangta, Jared. Ala, uray saan a nagbalin a nasayaat ti amayo iti kallabas. Pakawanantayo latta. Wen, Shamin, Jared, maawatanyonto ti amin inton adda nakemyo. Ket ikararagantayo ti amayo tapno mapakawan dagiti adu a nagbasolanna. Wen, Auntie. Wen, Nanang. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami. Biag ti Tao. Ket ita, isagutmi kadakayo ti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Kasano ngata daytoyen, Tatang? Naibusen ti inutangko a kuarta. Sa pay awan kuartak, anakko. Ay, adun ti utangko. Isu a masapul a makaabroadak tapno makabayadak. Uray koma a no adda daga a mabalin a maisalda, anakko. Ngem awan met. Ammom met a makitaltalontayo laeng, anakko. Wen ngarud, no apay met ngamin a nga awan sanikuayo, ket dagiti dadduma a lallakay, nalawa ti dagdagada. Isuda a ta baknangda. Ngem dakami, talaga a nakurapaykami, anakko. Grabe met a kinakurapay dayta, Tatang. Naumaakon iti kinarigat ti biag. Isu a masapul a makaabroadak, Tatang, tapno bumaknangtayo. Alan, Alma, friend, bayadakto met laeng no makaabroadak. Ay, kua, pagpaaramidmi koma iti balaymi ti urnongmi a kuarta, Judith. Saan a bale, ta dakkel ti sueldo ni lakaymo idiay abroad. Makaurnongkayonto manen a. Ha? Sikanto ti unaek a bayadan, apaman a makaabroadak. Promise. Ay, kua, kasaritakto man pay ni lakayko, Judith. Ay sus, saanen. Ta amangan no dina kayat. Ibagamto lattan a nga nakabangko. Ania? Alan a friend, kaasiannak kadi a. Sika laengen ti ammok a maasitkak. Alan a friend. Unayen, friend ka a friend kaniak. Ket saan met a kasta a sigud ti awagmo kaniak, Judith. Ket agfriendta met a talaga, sika met. Maikawaak la ngamin, Judith. Ita la nga awagannak iti kasta. Ay na, ti la madmadlawmo met, friend. Ala ketdin, friend, pautangannakon. Uray porsientoam no isu. Ay, saan. Diak kayat ti kasta, Judith. An, sige ngarud, mabiit laeng ta itedko ti ut-utangem. Ngem ne, sekretota laeng a. Dimo koma ibagbaga iti sabali, ta amangan no maammoan ti asawak ket ungtannak. Wen, promise. Sekretota laeng. Hello, Tatang! Hello, anakko. Kumustakan ngay? Kastoy a, mabambannog a kanayon. Nagrigat ti trabahok ditoy. Kasla kayatkon ti agawid. Ania? Di pay la nalpas ti kontratam, agawidkan? Wen ngarud, agbabawiak a nag-abroad. Nagrigat met gayam ti biag ditoy abroad, law-ankon. Ket aganuska a. Naanus la ketdi dagiti amom? Wen, naanusda, ngem nagrigat ti trabaho ditoy. Huh, makaaw-awidakon, Tatang. Ala, aganuska a. Addaka la ngarud ditan, anakko. Wen a? Ay, wen gayam. No adda agdamag kadakayo, no ania ti trabahok ditoy abroad, ibagayo a nurse a. Ha? Ania a nurse? Ket babaonenka met dita, anakko. Kasta ngarud ti ibagayo, kababain no ibagbagayo a katulongak ditoy. Nurse kunayo, wenno manager ti hotel, kasdiay. Ania? Sige ta ne, nariingsan tay aw-awirko. Ay, makapasuron. Adda ubing nga aw-awirko. Saak pay la agkuskos iti kubeta. Ken no ania pay dita. Ay, rummuar ti matak ditoy. Gapu iti kinarigat ti trabahok. Sige, sige, babayen. Diay kunak a. Nurse ti ibagayo a trabahok ditoy abroad. Naawatanyo? Hello, Tatang! Nangngegyo ti imbagak? Wen, wen, anakko. Dika ipawpaw-itan iti kuartayo no diyo tungpalen ti bilinko. Sige, bye! Ania met daytoy a babaen? Umanawag. Hello, apay manen aya? Hello, Judith. Agyamanak ta sinungbatam ti awagko. Apay aya? Umanawagka, Alma? Ni, apay ngay a makaungetka, Judith? Disturboka met ngamin. Ket ni, busy-ak ditoy. Adu ti pasientemi. Ha? Pasiente? Ni, apay, ania trabahom dita aya, Judith? Maysaak a nurse ditoy, Alma. Ospital ti ayanko. Ha? Kasano a nagbalinka a nurse ket katulong sa met ti inaplayam idi? Wen, ngem inserreknak ti amok ditoy ospital. Ta nurse met la ti amok. Ha? Ay, imbag man. Ket high school graduate ka met la a padak. Kua, nageksamenak, ket nakapasaak met. Ta nalaingak met ngarud. Isu nga automatic a, nurse-ak ditoyen. Ania? Apay aya nga umanawagka? Kua, damagek la koma no addan maipaunam iti bayadmo. Diay ngay utangmo kaniak. Unayka metten. Dimo la maiturturoganen dayta nga utangko. Agbayadakto kadi. Kaano ngay, Judith? Inton agsueldoak a. Adda ngamin nangusarak iti kuartak. Isu a dika pay la mabayadan ita. Kunam met a siak ti unaem a bayadam idi. Ay na, dika met makaaw-awat. Sige, bye! Dagullit met daydiay a babai. I-off ko man laengen toy cellphone ko. Tapno awanen ti mangsingir kaniak. Uray gayam sika ket inutangan ni Judith, Alma. Ay, wen ngarud, Ben. Kunana a siak ti unaenna a bayadan idi. Ngem dina met tinungpal dayta a karina. Makaunget payen no kasdi nga awagak. Ay, agpadata ngarud a, Alma. Ibagbagana pay a nurse ti trabahona idiay abroad. Ha? Diak ammo a, Ben. Jackpot yan. High school graduate laeng met. Kasano koma a nagbalin a nurse idiay abroad ngay? Kalokuan dayta. Nagpaw-iten ni Judith, Tata Selmo? Kua, nagpaw-it a, ngem allowance ko laeng met ti impaw-itna, balasangko. Ket tay utangna kaniak ngay, Tata Selmo? Ay, diak ammo a, balasangko. Kunana a dakkel ti sueldona idiay. Di met ngarud agbayad iti utangna. Ha? Ay, nagsukat sa payen iti FB account. Diak ngamin makontak ti sigud nga account-na. Ay, diak ammo a, balasangko. Pakibagayonto man ngarud nga immayak, Tata Selmo. Sige, balasangko. Ibagakto no agsaritakami. Hello, Tatang! Ania man ti ibagayon aya? Kuarta manen? Inaldaw ngamin nga adda umay agsingir ditoy balay, anakko. Ket awan met maitedko. Siak ti umay darengrengrengek ditoy. Ay na, ibagayo a nga agurayda. Makaawidak laeng ta itungpak kadakuada toy dolyarko. Ha? Ay na, dika agtangtangsit, ta madi ti kasta, anakko. Ibagayo nga awan pay sueldok. Ibagayo ta na-delay iti 5 a bulan. Ania? Singirda a singir, kunam met lan nagdakkel ti sueldok ditoy. Ket ipalpalastogmo met ngamin a dakkel ti sueldom, anakko. Ha? Siempre, namnamaenda a nga adda pagbayadmo. Awan pay kuartak. Ibagayo ta na-delay iti 5 months ti sueldok. Pangip-ipanam iti sueldom aya, anakko? Ur-urnongek a, ta agbalayakto iti dakkel. Unaem pay a bayadan dagiti utangmo a, anakko. Maudinton dagita. Agbayadakto a, saan pay la nga ita. Ay na, nagpipintasen dagitoy a babbalay. Adu gayam ti ladawan ti napipintas a babbalay ditoy Facebook. Mangkitaak iti tuladek a design ditoy. Ay, daytoy. Simple ngem nagpintas. Adda pay bassit a swimming pool-na. Ay na, nagmayaten. Agbathing suit-akto nga aglangoy-langoy. Saak agkalugong iti payabyab. Wow na wow. Ay, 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 daytoy pay. Napimpintas manen daytoy a design. Two stories a balay. Adda terrace-na. Ay, daytoy pay. Napimpintas manen. Five stories. Nagpintasen ti design-na. Pagbalinekto a salas ti first floor. Ti second floor, kusina. Ti third floor, CR. Ti fourth floor, isunto ti silidmi ken ni Tatang. Ken ti fifth floor, isunto ti opisinak. Ay na, mayat sa daytoy a five stories a balay. Saakto maagpukapukaw iti fifth floor. Mangngegto ti sangabarangay. Ta nangatonto ti ipatakderko a balay. Ay na, kasla torre kunam man. Ay na, wow. Awanen a talaga, Ben. Nanglipaten diay kaarrubata. Imblock-nak payen iti Facebook. Wen ngarud, Alma. Manon a tawen ti napalabas. Ay, talaga saanen a nagparparikna a pulos. Maasianak payen iti amana. Ta isun ti rengrengrengen ti tao. Wen ngarud a, kinapudnona, nagapakami iti asawak idi naammoanna a pinautangak ni Judith. Ala, sapay la koma a, ta makapanunotto met laeng, ket makabayaden, Alma. Sapay la koma, Ben. Ne, nagdakkelen ti maipatpatakder a balay iti abay ti balayyo, Tata Selmo. Wen, Dora, balay ni Judith. Nagdakkelen? Kasta met ti kayatna, Dora. Ket nakabayaden iti utangna. Ha? Nagadu ti nakautanganna ditoy lugartayo. Ngem awan sa pay kano uray maysa a binayadanna. Kaano aya nga agawid? Dandanin, Dora. Inton umay a bulanen. Kasta aya, makabayad met siguron iti utangna apaman a makasangpet. Ta uray tay kasinsinko ket agrekreklamo. Ta adda met la utang ni Judith kenkuana. Nalpasen ti balaymo, anakko, a pag-isu ti sangpetmo. Mabalinen a pagnaedan. Nagpintas, Tatang. Wen a, ta ginastosam met iti husto. Wen a, dita ti napanan ti urnongko, kunam man. Mano a tawen a nagkatulongak idiay abroad, tapno adda la pagbalayko. Ket makiasawaka ngaruden a. Wento, Tatang. Inton adda agarem a baknang. Baknang ti kayatko a pakiasawaan. Ay, dika unay agarapaap, anakko. Ta nasaksakit no mapaayka. Wen kadi. Ne, Tatang a, agugaskayo no umunegkayo dita balay. Ta ne, marugitan ti tiles-na. Nakapitpitak ti sakayo. Ha? Dikay sa pay agug-ugas ngamin met. Ala, saan a bale. Ta ditoy daan a balay ti pagnaedak, anakko. Saanak a nairuam iti dakkel a balay. Ditoyak lattan, anakko. Umaykami man, Judith. Ha? Nagkukuyogkami a nakautangam, Judith. Ta bareng maasikan kadakami. Mabiit laeng, mabiit laeng. Dikay basta umuneg ditoy balayko, a ne. Ditoykayo laeng balkon. Wen, dika madanagan. Ditoykamin balkon. Ken uray saannakamin a pagtugawen, ta kababain met kenka. Ania diay kunayo? Umaykayo agsingir? Wen koma, Judith, ta kasapulanmi met ti inutangmo a kuartami. Mabiit man laeng. Apay, adda maipakitayo a kasuratan nga immutangak kadakayo? Ania? Ha? Ala, iruaryo. No adda kasuratan, ipakitayo kaniak. Ay, awan a, ta nagtalekak met ngarud kenka, Judith. Ken insekretota laeng daydiay, ta diak kayat a maammoan ni lakayko. Uray siak, awan ti pinapirmaak a kasuratan kenka, ta nagtalekak kenka, Judith. Ay, awan dayta. Nalaka ti agpartuat iti sarita. Isu nga agawidkayon, ta no awan maipakitayo a kasuratan nga immutangak kadakayo, awan ti maitedko. Ala, agawidkayon! Ay na, madi ti kasta nga ar-aramidem, anakko. Agbasbasolka. Apay a paglibakam ti utangmo? Ket pudno met a nakautangka kadakuada. Saanka kadi a mabuteng iti kasta nga ar-aramidem? Kasano no idarumdaka? Awan kabutengko, ken didakto mabalin nga idarum, ta awan pammaneknekda a nakautangak kadakuada. Ay. Awan kasuratan, Tatang. Ay na, nagluknengen toy pagiddaak. Naglammuyot ti agidda a. Nagbunga met laengen ti adu a rigrigatko idiay abroad. Daytoyen ti bunga ti adu a ling-etko, puyat ken dadduma pay. Uray agmaymaysaak ditoy balayko, ta naragsakak latta. Di met kayat ni Tatang ti umay agnaed ditoy, ta dita met daan a balay ti kayatna a pagnaedan. Ay, makaturturogak metten. Iridepko man pay laeng. Apag-isunto no maluto tay insaangko a mais. Iturogko pay. Ay, na. Ha? Asok! Apay a nagasok ditoy balay? Maur-uram ti balayko! Tulong! Kaarruba! Maur-uram ti balayko! Ay na, Tatang, awanen. Nauramen ti kagudua ti balayko. Ay, naimbag la ketdi. Ta ti laeng kagudua ti nauram, anakko. Awanen ti nagbambannogak idiay abroad. Ala, huston. Dikan agsangit. Agyamanta iti Dios, ta adda pay nabati. Saan a nauram amin. Apay ngamin a binaybay-am ti lutluttuem a mais? Basolmo met laeng, anakko. Ania't pampanunotem, anakko? Nagaddayo ti nakaiturongan ti imatangmo. Pampanunotek ti napasamak, Tatang. Maamirismo kadin ti biddutmo? Ay, wen, Tatang. Pagbabawiak ti pananglokok iti padak a tao. Nakarmaak sa metten. Palagip dayta kenka, anakko. Ket ti pagyamananta, ket ti pagyamananta, saanka a nairaman a nauram. Ket adda pay gundawaymo nga agbabawi. Wen, Tatang, ita la a maamirisko ti amin. Diak kayat a dakdakes pay ti mapasamak kaniak. Isu nga innak agkiddaw iti pammakawan kadagiti nagbasolak, ta ammok nga adu ti agsaksakit ti nakemna kaniak. Wen a, kasta ti rumbeng, anakko. Wen, Tatang, bayadak dagiti utangko. In-inutek ida a bayadan. Sapay la koma ta mapakawandak dagiti nakautangak. No maminsan, maipalubos a mapasamak dagiti saan a maiparebben. Tapno maamiristayo dagiti biddut wenno killo nga aramidtayo. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami.